Malɛ kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer TV ti kɔn kɛ jɔw rɔ̱diɛn mi dee kɔn a liŋ rɛy wecdan. Kɔn i̱ kɔn la Nuɛri banɛ ruac kɛ kui̱ ko̱r ëë ca lat ɣöö ci tuɔɔk kä Wudiɛɛr. Ɛn ko̱r tuɔɔk kä Wudiɛɛr, piny wec in cɔal kɛ Luŋ Cuk kä Mathiaŋ, mɛn ci tuɔɔk jɛnɛ. Ce̱tkɛ mëë cia liŋ pan ɛn ɣöö i̱ ci kumɛ, SSPDF, i̱ ci kɛn ji̱ SPLA-IO ci kɛn kɛ joc rɛy wec kä Wudiɛɛr. Ca lat ɣöö nɔmɔ ci thuɔ̱k Wudiɛɛr ɛ Wudiɛɛr Payam. Wa jɛn gua̱thdan ti SPLA-IO ti thi̱n kiɛ headquarter in mi pay kɛn cak kiɛ jɛn gua̱thdan ti thi̱n. Ca lat ɣöö kɛn kɛn kɛ joc kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat. Duŋni ɣöö ciɛ SSPDF kiɛ ni ti kɔn tin jäl kɛ Kiir Mayardit kɛ kuäär kiɛ commissioner jadid a pay nuŋ mɛn pay kuany ɛ Kiir Mayardit. Ciɛ warning cɛ jɛ thop kä jiök ɛ ram ni dan ɛ la commissioner mɛn la raan SPLA-IO ɛn ɣöö ji̱n woc rɔɔdu kä Wudiɛɛr. Kum wee ti ci rɔɔdu woc kä Wudiɛɛr bi nɛ ben, kä bi nɛ yɛ mak. Nɛmɛ jɛ rualdan di thi̱n ɛ tämɛ kɛ jɔwdan ɛ ca lat. Wekɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ko̱r dɛr ɛ tuɔɔk kɛ mi kɛn SPLA-IO mi kɛn kɛ rɔ̱diɛn woc gua̱thdan ti kɛ thi̱n kä Wudiɛɛr. Ca lat do̱ bi SSPDF bi kɛn gua̱th mɔ bi kɛn ɛ mak. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛ ci kɛn ɛ lat. Kɛ jiöth in kɔn liŋ kɔn kɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Yes, of course, ko̱r tëë thi̱n. But ka̱n lat ɛn ɣöö ko̱r cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k ca lat jɛn ɣöö SSPDF go̱o̱r kɛn wä dhɔr Nuɛri kä Wudiɛɛr Payam. Nɛmɛ ni ca ko̱r kam Nuɛri kä rɔ̱diɛn, nɛy ti kɔn ti la ji̱ Mathiaŋ. Kɛ nɛy ti kɔn ti bee cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ Nuɛri. Kɛ nɛy ti kɔn ti rɛy wec bä kɛ Nuɛri. Duundɛ ɣöö ɛ nɛy ti kɔn tin bee kɛ buɔ̱n SSPDF, kɛ nɛy ti kɔn in jäl kɛ mindset kiɛ kɛ car mi bee ni kä Kiir Mayardit la wut jäŋä. Nɛmɛ ɛ jɛn nandan ɛn lɛ rɔɔdɛ. Kualɛ kui̱c jɛn ɣöö kɛ gua̱th ti nhiam ŋɔm bi tuɔɔk. Mɛn ɛ thi̱n ëë ca thop ɛ ji̱ SPLA-IO ci kɛn SSPDF ci kɛn ɛ wuɔn. Kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö mo̱o̱ yɛn ɛ go̱r ni ɣöö bia nɛy ma̱a̱k gua̱thdan ti nɛy thi̱n. Ci nɛy yɛ bi päl kiɛ ci nɛy bi kɛn ci nɛy rɔ̱da gaŋ. Bi nɛy retaliate kiɛ bi nɛy ti kɛ resistant. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ dhɔra kɛ headquarter. Bi yɛn bi jek ni nɛy thi̱n. Jɔw mɛ ca lat. Duundɛ ɣöö ko̱r ŋot ɛ kɛn ɛ rom. Ko̱r ëëdan ci dee rom ɛ ko̱r ɛ nhiam. Ce̱tkɛ mëë cia liŋ ɛn ëë wa bikɛ rɛy wec kɛ buɔ̱m. Naath wa kɛn kɛ bi rɛy wec kɛ buɔ̱m. Ɛnɔnɔ. Ɛn jɔwdiɛn bia liŋ ɛ ta̱ydan ëë ca luäk ca jɛ thup kɛ jɛ. Ca lat ɣöö luäk thil luäk mi ca thup. Duundɛ ɣöö tëëkɛ bɛl te te thi̱n ɛnɛ la bɛl ëë kɔn ɛ tekɛ store. Tin tekɛ kä UN ala tëëkɛ gua̱th mi ca rɛl kä mi la bɛl a kä tɔ̱k thi̱n. Bɛl ɛ tɔ̱ wa ka̱n kä ka̱n ɛ ji̱ SSPDF kɛ jɔwdan ca lat. Ca video mɔ ca jɛ nyuɔ̱th kä nyuɔ̱th kɛ bɛl in kɔn tëë te thi̱n wa thil bɛl ca naŋ. Duundɛ mëë ca lat ɣöö ca naŋ ɛ wa kɛ kuak ɣa̱li tin kɔn ti la ji̱ wec gua̱th ëëdan ëë ci naath ci riɛn bar thi̱n mëë ci SSPDF mëë cɛ ben, kä bo̱k kɛn wec. Cu na rin cu bar wa jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ca guic jɛn ɣöö ci SSPDF ni ci kɛn kuak diaal ma tɛpɛni bieyni ti diaal ti wa ci kɛn kä naŋ. A nyɔk jɔwdiɛn bia liŋ gua̱th mɛ ca lat ɣöö nɛnɛ kuɛn ëë ca thop wa kuɛn cɛ na luɛŋ. Kuɛn mɛ wa ŋun ji̱ humanitarian kɛ ni tin kɛ ni ti kɔn ti piny, Kiir Mayardit. Wa nɛ diɔ̱k i̱ cikɛ li̱w rɛy, kɛ jɛn kui̱ kua̱n ɛmɔ. Mi lat kɛ jɛn ɣöö kuɛn dan ŋuɔ̱n kɛ Kiir Mayardit ɛ wa te rɛy dee tekɛ poison. Jɔw mɛ ca lat kä go̱r jɛn ɣöö dee nyuak i̱ yɛ. Duundɛ ɣöö kanɛ confirm ni ɣöö mi thuɔ̱k kiɛ ci thuɔ̱k, but ca lat kɛ ruacni kɔn la lat kɛn ɣöö i̱ tëëkɛ nɛy ti ca luɛŋ kɛ kui̱ kua̱n ɛn ŋuɔ̱n kɛ ji̱ humanitarian kiɛ ji̱ UN mi ŋuɔ̱n kɛ kɛ tet Kiir Mayardit. Jɔw mɛ go̱r jɛ dee nyuak yɛ kɛl. Cua jɛ pär wi̱c jɛn ɣöö bia nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.